Ithumna sāki kaji program saikora semkahai program saikora hi zathaoki, Varivarā nana lumashanmida, mathālāk eina ringphālāk eina sākhuida, chingri eina kupsangmilu da, Jishu Khristawui ming singlaga seihā kasāna. Amen. Ma'am Grace Thumrali ningshilāk haira. Ara ithumna introduction and presentation wui vang Yangmaso Tangvali atam midalei. RKKL Executive vak eina ishina ngazanlāk sālala, ishiwui program li zangda khalei, aja mapung phāngasakda khalei ithumwui judges, host bingli leikashiya pāngrānnao sāngaida leiya. Ina aming pāda mingshida nathumna atam mazangla stage li kālaga pāngrānnao hi kakākhuimilu. Rimeithuida ithumwui judges, Koirumla Phapha Kachui, Miss Tangkhul, Miss Manipur 2026 li ithum Raphei Kashung Sharlongli ana maikhia khuiungkhamina. Aja ana ithumwui judges akha ngasāda ithumwui apamli rāzangmida leiya. Kakhaneli, Koira Amar Kasomoshi, proprietor boarding, a hi chiwui former principal, Oriental Naga Academy wui former principal la sāsāya. Aja zimiksho, ana ithumwui judges akha ngasāda rāzangmida lei, ana khanuithotbingli, awui azingli pamlaga khanuithot kachungkha apong ayayāvali excel sākahai leida lei. Ina hi hida mahāngvārarmara, thāsālala yaruina thangkha mathangkha awui eina brought up kasāna kaji hi theirāsāra. Kakathumali Vincent Talinao na stage kālaga nawui, ishiwui leikashiya pāngrānnaowui kakākhuimilu. A hi social worker na, Ukhrulli base sāya, ramli pamda khalei ithumwui ishi Kashung Kashar Longwui area minali makathei maleimana, mili ngachonngai rereo kahai, ava avābingli, khanuithotbingli ngachonngai rereo kahai yarkhoka akha lāka. Ara ishiwui, ajawui host sāmikida leida khalei, khare sāda Kuirumla Payori Kachui, makeup artist, freelance model, a hi child educator akhala ngasāya. Kakhaneli Koira Soni Talinao, RKKL wui History Research Committee wui secretary akhana. China khangachang sāhaira, ningshinaira RKKL pashili. Ara ithumna interesting sālāk kahai, ithumwuili Oking Band, phaolāk kahai Oking Band pashila rāngarumda khaleina, chieina Kuiru, Ringo and Somyona aniwui atam kharā khuimiranu. anina maleilakha local wui phaolāk kahai Yarmahai. Yarmahaina atam kharā khuimilu. Oh, Ringo eina Somyonna atam khuimiya friend. Test, check, check. Test, check. Check, check. Test. Ak paila. Thākha ni sangke pai. Ni sangke. Check this. Ningshina ne. Kachangkhatta iniwui program ningne. Nathumli yanglaga kha sikda thei chieina, thākha kateokha laa hi nganāsāranu. Main program hi marālāngkha da ina kangning haine. Inana laa sāki kaji, ngacheeya kajine. One, two, three, four. Lungzi, lungkwe, sikafu apong chili, chekasi ye imyali. Lungzi, lungkwe, sikafu apong chili, chekasi ye imyali. Riri la ye namangi zali, namarang kato kavi. Zifuna amre amra si sheba ye mataya, mataya. Riri la ye namangi zali, namarang kato kavi. Zifuna amre amra si sheba ye mataya. Lungzi, lungkwe, sikafu apong chili, chekasi ye imyali. Lungzi, lungkwe, sikafu apong chili, chekasi ye imyali. Riri la ye namangi zali, namarang kato kavi. Zifuna amre amra si sheba ye mataya, mataya. Riri la ye namangi zali, namarang kato kavi. Zifuna amre amra si sheba ye mataya, mataya. Check. Aru che, test sākhem ko, speaker chi kathā leikhala da. Okay. Check, check, check. Oh. Check. Test. Hi mathāmeitli. Ara, achālakha laa kasāng chong. One, two, three, four. Is there a place in your heart left for me? Is there some space when a pocket is set free? Maybe there's just one little spark, maybe some corner just forgot. Is there a place in your heart left for me? Well, I know you got so many you can choose from. Yes, I'll always flower lying by your tongue. A pack of falling never stop. I know your queens of liver heart. A pack of chameleon time, but ever keep the star. Is there a place in your heart left for me? It's just some space when a pocket is set free. Maybe there's just one little spark, Maybe some scholar just forgot. Is there a place in your heart left for me? Well, I know you got so many you can choose from. Yes, I'll always flower lying by your tomb. But your falling never stop. I know your queens of liver heart. But your coming and time, but never keep the star. Is there a place in your heart left for me? Is there some space when a pocket set free? Maybe there's just one little spark. Maybe some scholar just forgot. Is there a place in your heart left for me? Is there a place in your heart left for me? Kathā, akha sāli friend. Cotton field. Cotton field. It must be like Ara hina Don William laa sāngasai. Ishi partner na sāki shini. One, two, three, four. Seeing you in my dreams, holding you close to me. Oh, what else can it be? It must be love. It must be love, oh, it must be love. I'm falling like a spin, oh, by my guitar. You must be the dream I've been dreaming of. Oh, what a feeling, it must be love. Thinking is wrong, all right. I think of you all night, singing the morning light. It must be love. Seeing you in my dreams, holding you close to me. Oh, what else can it be? It must be love. It must be love, oh, it must be love. I fall like a sparrow, fly like a dove. You must be the dream I've been dreaming of. Oh, what a feeling, it must be love. It must be love, oh, it must be love. I fall like a sparrow, fly like a dove. You must be the dream I've been dreaming of. Oh, what a feeling, it must be love. It must be love, oh, it must be love. I fall like a sparrow, fly like a dove. You must be the dream I've been dreaming of. Oh, what a feeling, it must be love. Must be love, oh, it must be love. I fall like a sparrow, fly like a dove. You must be the dream I've been dreaming of. Oh, what a feeling, it must be love. Thank you. One more song. One, two, three, four. Someone told me long As I come before the storm, I know you shoot me down like water. When it's over, so they say, it's a rainy, sunny day. I know you're shining down like water. I would know. Have you ever seen the rain? I would know. Have you ever seen the rain coming down on a sunny day? Yesterday, day before, the sun is cold, it's raining hard. I know I've been that way for all my time. Till forever on the go, through the circle, fast and slow. I know it can stop, I wonder. Let's go, Mamma Mia. I would know. Have you ever seen the rain? I would know. Have you ever seen the rain coming down on a sunny day? Yeah, I would know. Have you ever seen the rain? I would know. Have you ever seen the rain coming down on a sunny day? Thank you so much. Akhama, achiva rehearsal na akhama sāra. Wow. Wow. Performance was just wow. Ningshinaye, amei Somyo eina amei Ringkoli, ishi RK li leishilāk eina hithāda rākatommida, yaruibingli entertainer sākhamiwui vang, nanili Varewui sokhami ngasāranu, kala ishi yaruibingnala anili ningshinaire kaji kahāng sāda, a big round of applause sākhuimisei. Ara, aja ngayāwui interesting sāmeithui kaji fusion night hi haophok khavai, ithumna ngalā mathālāk kahai, quality la leilāk kahai, ishi Raphaiwui ngalā, Nungharwui eina Payuri Kachui. A hi makeup artist la nei, freelance model nei, kala child educator la sāda, yaron kachungkhana ngahomda khalei ya, ngalā khamathā ishi Raphai ngalā kho. A eina, ali ngasoda, ishi Raphaiwui yarsho, mayarlam mathālāk kahai, yaruili la otlam, otram ngathangailāk kahai, ajamla phālāk kahai, Lori Kachuiwui eina Kuiru Sony Talinao, a hi ishi RKL wui History Research Committee wui secretary la sāda khalei nei. Anili welcome sākhuisei kala ishiwui ajawui ringphālāk kahai fusion night hi zatda khavai sāsei. Yarui saikorana anili leikashina welcome sākhui sāda api, apāng akhashi panglāk eina kaphaimihaosa cho. RKKL maringphālei khala? Mashāmana, maringphālei khala? Okay, aja zimiksho, aja Raphei Kashung Kashar Longna Kharung 11th Annual Assembly cum First Sports and Cultural Meet, theme na akhama Raphei Kashung Kashar Ngashanwui kakathuma zimiksho hili rāzang kahaiya, khayāshi khangayiya mi mi nganingbing, khararnaoshan, ngasotnaobing, ramnaobing, nathum saikorali Fusion Night wui zimiksho hili piyuri kachi kala amei sani inina ringkaphā salam sādalei. Aja zimiksho program hi ringphālāk eina, lumlaolāk eina zatda ngumsei da hāngngaidalei. Rimeithuida RKKL Luirami semmihaida khaleiya, kumtharla khuirākhamiya. Proho Varivara chili ningkashi misa. Aja ishi RKKL li pamda khalei, Luiram hili pamda khalei, yarsho lāshiwo mang maningla, kala Varivarana ithumli hakmahālāk eina somikahai lemmet, ithumwui lily won, mavātlākla longda khalei tara, ithumwui hampai, machi, katonga hi ishi RKKL hili samphangda khaleina. Chili langmeida awo ayina tamchitheirākahai, shanvai chonvai ngavai chitheirākahai chi aja zimiksho, ishi Raphei Kashung Sharlongwui khanuithotna, yaruili future generation avāvālila display sākida leida khaleina. Yarui saikorana hi mayangngaili khalei. Yangngai yang. Chi haophokpaimei khavai ishiwui judges bingli nathumwui seat khuimi khavai request sādalei, nathumna nathumwui seat hi rākhuimilu. Ishi aja Fusion Night wui sequence hi hithā mamānra. Serial number 1 hi Nungbi Khullen wui einana, and number 2, Lori Kachu, which will be followed by Shirui Village, laga Khuirei Village, Lunghar Village, kala Kalhang Village. Hi sequence hi mathang mathang hithāda tāmamānra chieina first khare sāda Nungbi Khullenna ashiwui atam rākhuimihaoranu. Saikora athum hi siklāk eina ngathor eina haophokta practice sārāda khaleina chieina ithum hi cheer mathālāk einala sāmisa, mathālāk einala athumli katom mingaroksei kaji hi hāngngaiya. May I now welcome Nungbi Khullen on the stage. Oh, before that, ishiwui Fusion Night wui criteria hi ishiwui judge na kha hāngmihaoranu, hiwui athishurda marks hi hithāda score sāra kaji hi ishi judge na explain sāmihaora. Nungbi Khullenna ready sāmihaoranu. Microphone kashokpa chi kaphā jina. Akhana shok, akhana mashok chaomo. Chieina, Raphei Kashung Kashar Longna organize kasā 11th Annual Assembly cum First Sports and Cultural Meet hi ringphālāk eina, lumlaolāk eina zatda leida khuiya. Yarui, machāda lei do. Chāda lei yang. Crowd eina yangkha akhon hi makashungthura. Kha nathum ringphālāk eina yangngaira reo eina ngaraida leida khuiya. Aja Kashung Kashar Longlila ningkashi phongshokngaida leiya. Nathumna hithāda rungkhamiwui vang, Rapheinao ithumbingla khokkha sāsanglākra kaji hi ishi shitkasang kachihān leiya. Da ishi judges kathumwui mathun eina i hili khanganingda khaleina. Aja ishina yangki kaji points hi saknādala mayangmara, Raphei shoklāk eina, Raphei way eina yangki jina. Chieina nathumli ithumna yangki kaji hi, firstly, creativity. Nathumna ithumwui ngashan, ithumwui cultural dress chi eina kayākha mathāda semkhuikhala, atam zanglaga semkhuikha, kathāda leikhala kaji chi ithumna yanglaga khamathā chili yangra. Kakhane sāda nathumwui presentation, nathumna kathāda present sāda lei, models bing. For example, unit eina mi representative kasābing china hili kazat atam chitharan, nathum kathāda ngarānhaira, models bing china athum kathāda carry sāda lei, nathum chi kathāda choreograph sāhaira chi chi simple sālāk eina 10, 10 points eina count sāra, just 20 marks each. Yang unit kachivawui. Chieina nathum mathālāk eina sālu, serious sālāk einala sālu, nathumwui seriousness chili yaruibingna katom miki kajina, ningshinaira. Hello. Music, please. Nungbi Khullenna ready sāmamānda, Lori Kachunala ready sāmamānranu, which will be followed by Shirui Village hi mathang mathang khuikhavai sāsa. Hello. Hello, hello. Hello, hello. Volunteers bingna ningshina stage wui speaker khani chi side side li kateokha kaksai vāmisi jiakha ningshilākra. Hello, hello. Shokrāda khalei yaoshok khani hina rai khokha akha sāda chitheida khaleina. Anina ngavaida khalei sari hina khongsang, gazei, pasi kala malao, changvei hibing hina. Shokrāda khalei yaoshok eina lāshio hina, ashang eina maidon phi sāchitheida khaleina. Kala yaoshokna ngavaida khalei sari hina, pasi, khongsang, gazei, malao, pheikangra. Kala lāshiona ngavaida khalei sari hina, chung, khongsang, sihuk, zingdai mansingla kashan, kala zeiting. Shokrāda khalei shanao mati hina, ngavaida khalei saribing hina, phangyai kashan, seichang kashan, zingdai mansingla kashan, kala ashina singda khalei hibing hina, yamkhok, suk, shimkhur, kala lengkhor. Ashina sāchitheida khalei hina, awo ayina sākasā ngashan sākachitheina. Shokrāda khalei lāshio hina, phungda khalei hina, tandak sok. Lāshiowui sari hina, tandak sok, yotpat, khongsang, sihuk, phangyai kashan, kala Mayarana ngavaida khalei kachon hina, haora malak shinina, hi achālakhawui eina shimkhurli rimeithui kaji pipa china khangavaiya kachonna. Awui sari ngavaida khalei hina Vasi kala Khongsang, kala shanaova china ngavaida khalei sarina Seijang Kashan hi aruihon Tangkhulli zatnāmeithui kachi shanaowui kashan akhana. Hi mataimeithuida shatkazā atamli khangavaiya sarina. Shokrada khalei yarsho eina lashiyona khangavai kachon hi Luirimeina Wungnao Phila kashanna. Achālakhawui eina awunga shina khangavai kachonna, kala shatkazā atamli ngalāvana awovali father-in-law li ngavai khami kachonna. Kala otrei kaphung atamlila shichina. Phila kashan shanaovaina ngavaida khaleina, kashan hi Tangkhulwui philavabingna khangavai kashanna. Ana ngavaida khalei sari hina Khongsang, Sihuk, Khomsin. Shokrada khalei yarsho eina lashiyona ngavaida khalei hina Raivat kachon kala Raivat kashan. Kashan eina kachon hi awunga shishimkhurna shatkazā kala phanit phanaoli khangavai kashan kachonna. Kala hi matailāk eina ishi Rapheili zatnāmeithui kachi kashan kachon akhana. Shokrada khalei lashiyona ngavaida khalei Tangkan kachon eina kashan hi Tangkhulli chommeithui kachi kashan kala kachonna. Hi achālakha khalaknaowui shimkhurna ngavai kasā sarina. Shokrada khalei yarshona ngavaida khalei hina Brangchi. Achālakha khalaknao kala Hangu Wungnao kakābingna khangavaiya kachonna. Shokrada khalei lashiyo khanina ngavaida khalei sari hi Nungbi Khullen kashanna. Kashan hi 2019 li phākashoka kashanna. Alungli aphur khaung china Tangkhulli zatnāmeithui kachi Seichang kashan, Phila kashan kala Phange katung hiwui eina kakhuina. Kala ayarli awon khangkatā china Achon Rose kashanwui eina kakhuina. Kala ahān kachir mati china Nungpili shang mati khaleiwui significance na. Kala azingwui ahān kazik china okathuili ngachānlāk kahai Nungpi ham kala Nungpi mali samkaphangwui symbolize kasāna. Do whatever you feel comes naturally. 'Cause I wanna let my hair down, is that alright? Shokrada khalei lashiyona ngavaida khalei kashan hi Khongra kashanna. Shokrada khalei lashiyona ngavaida khalei kashan hi Luingamla kashanna. Shokrada khalei lashiyona ngavaida khalei kashan hi Ava kashanna. Your eyes open up when I tell you. Look now, don't touch, I'm gonna start without you. Rev me up, just stick the key in my ignition, baby. Shokrada khalei lashiyona ngavaida khalei hiya laa khanganiwui sari shaksāda khaleina. Ana ngavaida khalei sarina Khongsang, Khuishon, Khomasim, Sihuk, Phangyai kashanna. Shokrada khalei lashiyo khani hina ngavaida khalei hina Achon Rosewui kashan kala kachonna. it, I do it, bitch, I do this. I'll be your blunt tonight, if that's what you like. Stilettos and fishnets, if that's what you like. I'll be your hot mess, schoolgirl in curls, whatever your type, baby, if that's what you like. I'll do it. Pick me, tick me, I felt the cheap attention. I brought some treats, I know that you gon' love 'em. Come eat my panties off of me. Do whatever you feel comes naturally. 'Cause I wanna let my hair down, is that alright? Is that okay? Ay, ay. 'Cause I wanna let my hair down, is that alright? Is that okay? Ay, ay. I'll be your blunt tonight, if that's what you like. Stilettos and fishnets, if that's what you like. I'll be your hot mess, schoolgirl in curls, whatever your type, baby, if that's what you like. I'll do it. I'll do it. I'll do it. I'll do it. Bitch, I do this. I hope you're ready for what I'm about to do. Just close your eyes, open up when I tell you. Hello? Look now, don't touch, I'm gonna start without you. Rev me up. Just stick the key in my ignition, baby. Shokrada khalei ngalāva hina ngavaida khalei hi Western Town na. Aruihon zatnālāk kahai shakazā atamli ngalāvana khangavaiya sārina. Khanaowa sāda shokrada khalei Lashio hina khangavai sāri hina. Hina kachitheiva ngalāvali thangkasangwui shakazā atamli ngalāvali thangkasang atamli khangavaiya sārina. Ana ngavaida khalei sāribing hi Khuishon, Khongsang, Khopasim, Raivat Kachon, Seichang Kashan, Sihu, hibing hina. I do it, I do it, bitch, I do this. Aja ishina sāchitheida khalei fusion atam hi yesterday, today, kala tomorrow da sākachitheina. Ishiwui show hi hina khanaowa sāhaira, ningshilākhaira. Pick me, tick me, I felt the cheap attention. I brought some treats, I know that you gon' love 'em. Come eat my panties off of me. Do whatever you feel comes naturally. 'Cause I wanna let my hair down. Arui, hello. Hello. Arui mangāli nganingda khalei card shandri sāmida khalei khaniwui kakathirwui khamakai chi hili shākharāne arui chi. Anina chili nganingkhamiwui vang shanaobing Lashiobing chi maisā eina ning khakharing maleilākla nathumli athumwui sāri sanvai chonvai chi mathālāk eina chitheimihaira. Ila naonaoda nathumna function li next li vāra da plan leida leiakhava vacancy hāngsākha ilila kahomilu. Ningshilākra. Ningshilākhaira Nungbi Khullenli, mathālāk eina present sāhaira yang, akshi apāng kapheli shitsila. Okay, up next we have Lori Kachui. Shall we all welcome them with a big round of applause? Music, please. Arui sāda khalei hina yesterday wui theida khaleina. I wanna hold 'em like they do in Texas. Hold 'em, let 'em hit me, raise it, baby, stay with me. I love it. Love game, intuition, play the cards with spades to start. And after he's been hooked, I'll play the one that's on his heart. I'll get him hot, show him what I got. I'll get him hot, show him what I got. Can't read my, can't read my, no, we can't read my poker face. She's got me like nobody. Can't read my, can't read my, no, we can't read my poker face. She's got me like nobody. Poker face, poker face. Poker face, poker face. I wanna roll with him, a hot pair we will be. A little gambling is fun when you're with me. Russian roulette is not the same without a gun. And baby, when it's love, if it's not rough, it isn't fun. Oh, oh, Pop, pop, poker face. Pop, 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 poker face. Pop, pop, poker face. I won't tell you that I love you, kiss or hug you, 'cause I'm bluffing with my muffin. I'm not lying, I'm just stunning with my love glue gunning. Just like a chick in the casino, take your bank before I pay you out. I promise this, promises. Check this hand, 'cause I'm marvelous. Can't read my, can't read my, no, we can't read my poker face. She's got more than nobody. Can't read my, can't read my, no, we can't read my poker face. She's got more than nobody. Can't read my, can't read my, no, we can't read my poker face. She's got more than nobody. Can't read my, can't read my, no, we can't read my poker face. She's got more than nobody. Pop, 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 poker face, pop, pop, poker face. Pop, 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 poker face, pop, pop, poker face. Pop, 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 poker face, pop, pop, poker face. Pop, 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 poker face, pop, pop, poker face. She's at about 100 G for sure. Don't test me, boy. Don't test me, boy. 'Cause I rap with the best for sure. Ara shi shokra da khalei hina Tomorrow wui fashion ne. But for now, forget about that. Blow the whistle, baby, you the referee. You put it down like New York City. I never sleep while like Los Angeles. I'm spinning sleep harder than Miami. I feel the heat. Girl, it's international love. It's international love. I don't play football, but I've touched down everywhere, everywhere, everywhere. I don't play baseball, but I've hit a home run everywhere, everywhere. I've been to countries and cities I can't pronounce, and the places on the globe I ain't know existed. In Romania, she pulled me to the side and told me, "Pit, you can have me and my sister." In Lebanon, yeah, the women the bomb. And in Greece, you guessed it, the women they sweet. Been all around the world, but I ain't gonna lie, there's nothing like Miami's heat. You put it down like New York City. I never sleep while like Los Angeles. I'm finna sleep harder than Miami. I feel the heat. Girl, it's international love. It's international love. Down in DR, they looking for visas. I ain't talking credit cards, if you know what I mean. Here in Cuba, la cosa está dura, but the women get down, if you know what I mean. In Colombia, the women got everything done, but they're some of the most beautiful women I've ever seen. In Brazil, they freaky with big old booties and they thongs, blue, yellow, and green. In LA, tengo la mexicana. In New York, tengo la boricua. Besito para todas las mujeres en Venezuela. Y en Miami, tengo cualquiera. You put it down like New York City. I never sleep while like Los Angeles. I'm finna sleep harder than Miami. It's international love. It's international love. There's not a place that your love don't affect me, baby. So don't ever change. Across the globe when I'm with you, baby. Hey. Chris Brown. This for the women worldwide. Let's go. You put it down like New York City. I never sleep while like Los Kathā khalei? Mamathā khalei? Confidence masā khalei? Sexy masā khalei? Okay, Lori Kachu vashiwui confidence hiva way another level na yang. So, ashiwui vang marlāk eina akshi kaphā miluishitse. Ningshilāk haira Lori Kachu vashili. Ara ithumna hi ithumwui shanvai chonvaiwui yangmamanda leilaga, kashikha gap leisai, nathum lala manganāngai. Nganāngai yang. Ithumli entertain sāmikhavai artist aja kachungkha leidalei. Chiwui ngachaili arui sāmamansei. Sochihan Luiramna stage khuimilu. Yarsho lashobing Sochānli stage kālu jiakha pangpaida vaolu. In between, arui khi leipa chi hāngsanghaosila. Athumwui, no, athumwui khi leipa chi. Maningla, ana akha chat. Ishi hi ngarai mamanda ringphā opportunity akha nathumlila hāngmingai yang. Ministry of Rural Development, Government of India na Manipur State Rural Livelihood Mission hina youth wui vang sponsor sāmida lei, ST shanaobingwui vang main sāda. Hi skill training hi undergo sālaga 5 months wui vang katongkha hi free eina samphangki kajina. Laga zingkum 18 eina haophokta 30bingwui vangna. Hi 5 months course na. Laga class 10 pass sāhailaga otpam phāmahunda khalei, kala ot sākhangaibingwui vangna. 30 years kakapai eina tangda, nathum saikorana apply sāmipaira, kala hi nathumna course hi tamkuphailaga 100% job placement la samphangra ya. Chieina nathum interest leiakhava ishi volunteers bingnala akhama flyers bing mishokra, laga personally theikhangai kathā leilala ithumwui volunteers bingli thāda ngahānkhuilaga hāngrāmipaira. Ningshilāk haira. Sochihānli ngarai mamanda ishiwui local artist Yarmahaili welcome sāda lei stage li. Yarui saikorana Sochihān, Sochihān da vaomilu pangda. Khavao vādaira yang. Nathum laa mangnāngai jinei. Mister Last Last li welcome sāsāda. Sochihān, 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 Sochihān. Cho, thank you, thank you. Sochihānna nawui atam khuimilu. Ana laa ready sāmamanda leilaga yaruina ngarai kasān masāla patient leilāk eina Raphei-naonei. Kakhangla tamsei. Milila ithum example khamathāla chitheisei. Sochihānli ngarai mamanda Shirui Katamnao Longla Tokyo li Victoria Fashion Week vālaga ungtāda leiya. Ashinala arui ithumli next li laa sākahaiwui thili Shirui Katamnao Longna athumwui shanvai chonvai cultural display chi chitheimira. Yarui saikorana Sochihānli welcome kasā sāda apāng kaphe sersa. Sikda lei yang. Oh, laa kacham. First volume pao hi akha sāhaosa. Thakao pao sila. Pao kaina pao ro. Haophok eina, haophok eina. Okathuina reisanghaida ngacheihaira. Aruihonwui ojābingna katamnaobing chili lairik tamchitheimamanda leikashila tamchitheihao. Phaningyanglu ajawui mayar ngalā, lairik themngaiakha kashili ning maleinalu. Na mirin sāzalaga. Sikda lei ko. Wunkhamathā class alungli theiakha, aruihonwui ojābing chi athumwui mikthek chi lairik tamchitheimamanda leikashila phaninghaokho. Phaningyanglu ajawui mayar ngalā, lairik themngaiakha leikashili ning maleinalu. Na mirin sāzalaga. First volume wui laana yo. Ina music va chi akha mamathā sāmara, kha leishihaida thāda sākhangnaona. Kakhane jo. Sālāk first jo. Khani sāhaosa yang. Hiwui thili, hiwui thili sāluisa. Khi khongni khalem themne. Oh. Ringkaphā eina pāngnor khaosa chi. mashungra machila. Kathāna kaphaning mangna vaihaorali. Ningaila ningai hormeisai, okathuili ini pākthing hongya. Iwui chārana kham thuikahai atam. Kaphā eina pāng ngarok haosa chang, ningchot chingra machila. Kathāna kaphaning mangna vaihaorali. Ningli leiman kazang phaning, chingda khi sāusi ini, pākhailala nawui mathān thukkahai. Ningaili ngahānmi chinglu, mi khangateina mei ili. Ringkaphā eina pāng ngarok haosa chang, ningchot chingra machila. Kathāna kaphaning mangna vaihaorali. Ningshi, ningshi. Ningshilāk haira Sochan Luiram. Arui chang pao akha rāda leiya. Awui first vol chi ala sālaga angla khuihaowa chi masāngla. Yarui saikorana Sochanwui vang pānglāk eina pāngakshi kaphā misai. Ningshilāk haira. Shirui Pashi ready sāhaira da phaninga. Aruiva Shiruili welcome kasā sāda ithum saikora apāng kakaphā hi matangaisa yang. Athum masiklāk eina, athangwui eina dress kashishina, tops nao sanglaga leida khaleina. So, ithum komlāk eina pamlaga, komlāk eina apāng kaphālaga pamshonsa chi hi hāngluishitngaiya. May I now welcome Shirui village to be on the stage. Music, please. Shiruina ngarān mamānda Kuireina ready sāmi mamānranu, which will be followed by Lunghar and then Kalhang. Shokrāda khalei hi Tangkhulwui ngachānlāk kahai Maidonpi eina Shimreishangna. Shimreishangwui sari Haomarao kala kazei. Maidonpiwui sarina Shung, Shen, Sisa, Phangyai, Zeithing. Shimreishang eina Maidonpi sari khongnang peida kazat. Khiwuivang lo, kapai awon ne. Shokrada khalei Lashiyo hina Tangkhulwui ngashan ngalā shakazāli shakasā sarina. Seichang kashan kala raivat. Khuishon, Khongsang, Cha, Khongsim, Zeithing. Seichang kashan hi 1950s atamli semkashok kala important sālāk kahai kashan akhana. Raivat kachon motif kazangpa hi Tangkhul shanaobingna ngavaiya. Seichang eina raivat hi matailāk eina ngalā shakazā atamli ngavaisai. Nasakmai kongyao thānaya, thānaya. Nasari yongying khuikhameina. Shokrada khalei, Yarshona ngavaida khalei. Hi Pharangshina. Pharangshi hi achālakha awongarābingna shichinsāya. Pharangshi hi British wui atamli introduce kasāna. Awungabing mangli ngavaimilaga awungana da amachut sākhavai khangavaiya kachon akhana. Shokrada khalei, Lashiyona ngavaida khalei dress hina Khongra kashan kazik. Kharathotwui shanaobingwui khamataiya kashan akhana. Kala shanaobingna shichinlāk kahai changkhong. Khongsim hina khararnao, naoshinao matheila shichinlaga leida khaleiya sari akhana. Shokrada khalei Lashiyo hina ngavaida khalei kashan hina Seichang kashan kala changkhong. Seichang kashan hi shanaobingwui vang aman saklāk kahai ngalā shakazā atamli shichin kasā kashan akhana. Kala changkhong hina chamlāk kahai khararnao shanaobingna ngavai kasā aman kasaka kachon akhana. Khongsim hina kharathotwui eina arui rāshungda mathālāk eina shaksāda khalei akhana. Shokrada khalei Lashiyo hina, Yarsho hina, hao malao, kala thangkang kachon ngavailaga kashokna. Thangkang kachon hi khararnaobingwui chāmeikap kaja kachon akhana. Thangkang kachon hiwui design pattern hi khuireiwui eina kakhuina. Shokrāda khalei Yarshona vaida khalei kachon hina Haorana. Tangkhul mayarnaobingna khangavaiya, achālakha aman saklāk kahaiya kachon akhana. Haora hi malak 7, malak 5, malak 3 da leiya. Malak 7 hina wungnao pipana ngavaiya, kala otrei kasā eina marān kasā kahaibingna ngavaipaiya. Malak 5 hina khamanmenbingna ngavaiya, kala malak 3 hina shanao ngalā shakazā atamli sangmiya. Shokrāda khaleiya Yarshona ngavaida khalei hi Hao malaona. Achālakha kharathotwui mibingna hi khayā phukham khavaida shichin sāya. Hina ayāwui Tangkhulna, ara achiwui Tangkhulwui shanvai chonvai yangngarumda shitsa. Shokrāda khalei Lashiyona ngavaida khalei kashan hi Philak Kashanna. Aruirui zatnālāk kahai kashan akha sāda lei. Machula ngateiteida semshoklaga ngavaida khalei kashan akhana. O chiko klui khipā. O hei, o hei lo khipā kharālo. O hei, Shokrāda khalei Lashiyona ngavaida khalei kashan hi Huingamla Kashanna. Mrs. Zamthingla Ronri Shimreina mawon sākhui khavai Lashiyo Huingamla ngainali khani sāda semkashok kashan akha. Rampa khamina. O hei, o hei, hei lo rampa khamina. O shirim thingiva. O hei, o hei lo iva shai thi. Shokrāda khalei Lashiyona ngavaida khalei kashan hi Khorei Kashanna. Phungphunwui ain Sisāli Shimrana phākashok kashan akhana. Awui original machuva khaminga eina kahungana. Kha ara machu ngateiteida eina rakshoklaga ngavaida lei. Shokrāda khalei Lashiyona ngavaida khalei kashan hi Phila Wungnao Kashanna. Aruirui zatnālāk kahai kashan akhana. Machu ngateiteida semshoklaga ngavaida khalei ithumwui thanit thanaoli shichinlāk kahaiya kashan akhana. O hei, o hei, hei lo maung khalina. O maung khalina. O hei, o hei lo. Shokrāda khalei Lashiyona ngavaida khalei kashan hi Lily Kashanna. Mrs. Ayao Khamrang of F Thorana 2010 li phākashok State wui award samphang kahai kashan akhana. Machu shini eina sāya, lily machu shini kachitheina, pink china lily kachitheina, green china kaphung kala rāsing china, tingna raha sāyu vāyu kachitheina. Shokrāda khalei lāshiyona ngavaida khalei kashan hi Seichang Kashan kala Raibatna. Seichang Kashan Tangkhulnaobingwui important sālāk kahai kashan akhana. Raibat kachon motif kasang hi shanaobingna ngavaiya. Raibat hi yurchak tharukna ngavaiya. Tangkhul, Mao, Maram, Pumei, Thangal, Chakhesang. Shokrāda khalei lāshiyona ngavaida khalei kashan hi Phila Wungnaona. Phila Wungnao suit kasangna. O chikok lui khipā. O hei, o hei lo khipā. Shokrāda khalei lāshiyona ngavaida khalei kashan hi Rut Kashanna. Hi K Rutna phākashok kashan akhana. Machu tarākha eina ngavaida lei. O achon leiramphā. O hei, o hei lo ramphā khamina. O hei, o hei, hei lo ramphā khamina. Shokrāda khalei yarshona ngavaida khalei kachon hi Shiri Centenary kachonna. Shiri Baptist Church na phākashok kachon akhana. 2023 zingkum shākha kashok, ringkaphā sāda phākashok kachon akhana. O hei, o hei, hei lo iva shaitia. Ajawui Tangkhul ithumna yangluihaira, ara akhamawui Tangkhulnaobingna khi sari kathāda ngavaisāmi khala chi ithum ngarumluishitsa. O hei lo maung khaluina. O hei, o hei, hei lo maung khaluina. O maung khaluina. O hei, o hei lo yangram shanghaowa. O hei, o hei, hei lo yangram kashangao. O ramphung ring. O hei, o hei, o hei, o hei lo ring khonmanga. O hei, o Lashiyona ngavaida khalei Philai Kashanna. Shirui Shanao Long 2010 li phākashok kashan akhana. Kashanli machu shini eina sāi. Lily machu shini kachitheina. Background green hina. Kaphungna Rashim china, kaphungwui eina kongwui shini longkashok kachitheina. Pink china Lilyna, black china aman kasaka Linghingbingna. Pheisip eina apor kasābing chi, Tangkhulwui original kachithei. Oh, achon chinmo. Oh, hey. Oh, hey, lo, maung khaluina. Oh, hey, oh, hey, hey, lo, maung khaluina. Oh, maung khaluina. Oh, hey. Oh, hey, lo, yangram shanghaowa. Oh, hey, oh, hey, hey, lo, yangram kashang hao. Oh, rama phungri. Oh, hey. Oh, hey, oh, hey, oh, hey, lo, ring khomanga. Oh, hey, oh, hey, hey, lo, ring khomanga. Oh, hey, hey, oh, hey, oh, hey, oh, hey, hey, oh, hey, oh, oh, hey, hey, oh, hey, oh, hey, hey, ya, hey, hey, ya, hey, oh, hey. Oh, hey, hey, oh, hey, oh, oh, hey, hey, oh, hey, oh, oh, hey, hey, oh, hey, oh, hey, hey, ya, hey, hey, ya, hey, oh. Oh, hey. Oh, hey, lo, maung khaluina. Khipā. Oh, hey. Oh, hey, lo, khipā kharālo. Oh, hey, oh, hey, hey, lo, khipā kharālo. Oh, achon leiram pha. Oh, hey. Oh, hey, lo, rampha khamina. Oh, hey, oh, hey, hey, lo, rampha khamina. Oh, shirim thingiva. Oh, hey. Oh, hey, lo, iva shaithiya. Oh, hey, oh, hey, hey, lo, iva shaithiya. Oh, achon chinmo. Oh, kahai, sāchithei kahai, saikora chi akashida yanglaga ningshitsa, achuk pailāk kahai, imaram Tangkhul Shanvai Changvai. Heyo, yamrang kashangnao. Urum phungring. Oh, hey. Oh, hey, oh, hey. Oh, hey, oh, ring khonmang. Oh, hey, oh, hey. Hey, oh, ring khonmang. Yarui saikorana chingri eina yangkhuiwui vang ningshilāk haira. Khipā kharālu, oh, hey, oh, hey, hey, oh, khipā kharālu. Oh, achon leiramphā. Oh, hey. Oh, hey, oh, ramphā. Hello. Yaruina Shirui unit wui vang panglāk eina pāng kaphe misei. Shiruiwui yarshobing RKKL hi mionra da pao samkaphang atamli international borders wangli vākli korili pamsai je. Chieina hi ungzanglākra da 24, ajakum 24 December eina zatkaphok chi arui ungkatānei, chi proof kachithei sāda thingla nathumli chitheiserra maningla. Shirui kashongda laa sāshok kahaila kachungkha leiya. Shiruiwui ru manglaga arui laashiyobing mathingrik nimsor eina chiyākha theidalei. Laga ina hili ningyāng ungmeithui chipava, mi chiyākhana active sālāk eina cooperation leilāk eina ithumli chithāda display kasāmi kahai chi ishi Raphei kashung kashar khu kateinala tamkhui khavai kachungkha lei kajiwui shitkasang leiya. Shirui village li ningshilāk haira. Ara ithumna next li Kuirei Katamnao Longwui eina khayang samphangra. Kuirei Katamnao Longli atam midalei. Kha next li Lunghar Katamnao Long marāranglaga, Ajon Tainana nawui laa chi ngarānmihaisālu. Hiwui Kuirei Katamnao Longna kupkahai thili Ajon Tainana special appearance leira. Chieina yaruina Kuirei Katamnao Longli welcome sāsāda apāng akshi panglāk eina kaphermisa. Sāki kaji hi, achālaga awo ayina khi ngavailaga okthuisā kala aruihon ithum khi shanvai chonvai ngavailaga okthuidalei kala akhanama ithumna khi ngavaira kajiwui apongli silāk eina ithumna sāchithei khavai sāsa. Saikorana yangrumsa. Arui shokrada khalei hina achālaga awo ayiwui ngashanna. Athum kathā vāpangkha kahāng he. Ngavorkai khongnai luisaibingna pamphok khurai kaikhava ngathor thai. Ningkashok luili khamathu, seili hophung kuimayut mamang changda usei. Kasai sainao eina khanāli hāng aja ini leiritre. Seihom pungli phāchizat khangaili vāsam. Akha akha Kongrawui khon hi shong chi shong. Kongra khon khangar khangam, oh, oh. Ngur ngurla khanganui ta, ha, ha. Yangkān chishot mathei chān sāmamān, kuikhamareili. Ari arap khangasheiva mathei, ot mangā ngachānda, ha, ha, ha. Akhama langchin sāhaili khongnashili. Ngur ngur chotchān kakhui piphukmei. Kachui atan tungaina ngashantai. Iya kachot malai phokkurei. Thingphun luivat kupthang ning mahai. Riri heiyun shānda. Tingteila hui, langanui nuida, singthan lamva shungrei. Oh, oh, oh. Shokrāda khalei hina arui arui zatnāda khalei Shanvai Chonvaina. Shokrāda khaleibing hina akhamawui Shanvai Chonvaina. Poker face, poker face. Poker face, poker face. I wanna roll with him, a hot pair we will be. A little gambling is fun when you're with me. Russian roulette is not the same without a gun. And baby, when it's love, if it's not rough, it isn't fun. I'll get him high, show him what I got. I'll get him high, show him what I got. Can't read my, can't read my, no, he can't read my poker face. She's got no love, nobody. Can't read my, can't read my, no, he can't read my poker face. She's got no love, no. We can't read my poker face. She's got no love, nobody. Poker face, poker face. Poker face, poker face. I wanna roll with him, a hot pair we will be. A little gambling is fun when you're with me. Russian roulette is not the same without a gun. And baby, when it's love, if it's not rough, it isn't fun. I'll get him high, show him what I got. Ningshinaire, Khuiri unit li kathā mamathā. Ashina mathālāk eina modern shoklāk eina present sāhaire, chivang ashili ningshilāk haire. Chivang eina ishi apāng kapheluishitsila. Thank you so much, Khuiri unit. Arava Achon Daina Ungsekli welcome sādalei. Achon Dainana ready sāmamānda ishiwui local singer, Mister Yermahainala ready sāmiranu. Achon Dainali stage midalei. Achon Dainana ready sāmamānda Yermahainala ready sāmamānranu. Yarui machothaira khalei. Lunghar eina Kalhangwui vātphiya, chotlala ithum katonga ngathanripsa chi hi hāngngaiya. Achon Dainana ready sāmamānda Lungharnala ready sāmamānranu, laga last hi Kalhangna kupsangmira. Shall we all welcome Achon Daina with a big round of applause? Yarui hili theipenna haoro kojo. jiakha, zimik matunrotli do. Hephan kazat masivan milu, ameili khararchan hānghaoga. Hetang khamang muiyavan milu. Atam akhali iwui mangshong, amei ini mangyao thuizatsai. Thingna rarhawonbingnala, nani ringphāmeira da somi. Ina kahāng kakachida, manarim amei kui khanukching, o leikashi chithang aya, marāshi manlui kapai. Iwui mirinwui khararchan, ameila li hāngngaiching. Ameili machānsamranglakha, zimik matunrotli do. Ameili machānsamranglakha, zimik matunrotli do. Sāluinaosei. Ningshilāk haira, ning mayungri eina laa sāmilāk haira, Achon Daina na. Thank you so much. Ishi Lungharnaobingna honchingchingda khalei ishi local singer Amei Yarmahaili stage li hoda lei. Awui vangla pe, apāng marlāk eina kaphemisila. Ayarli guitar singda khaleibingna stage vak kakhuiungmilu, ningshilākra. Guitar rāshunglāk haira kho. Ithumwui talented artist, ithumwui local hiwui artist nei, Yarmahai phaolāka, khanuithot saikorana va ali makathei maleida leimara. Yarmahaiwui eina yaruina laa akha nganā ngarumsa. Yarmahai vang apāng akhashi panglāk eina kaphemisa yaruina. Hello, hello. Akdo. Ikdo, so, ikdo shong lan jo. Ikdo Ramjan, so, shong lan jo. Cho. Boy, cho. Ramchan la shokmilu, HS Ramchan. Cho, boy cho, shoklu cho. Aja ishi audience bingna hon chingching nali, nanili athangwui eina ngaraida khaleina. Shimkhur akhali kharok khamathā yarkahai kaji hi pakmang vāmakho. Ishi Raphei kashung shalok mangli hikathā leida leira da iva shitsanga, phaninga. Chinao anina khokha yangkha sālaga laa ithumwui vang, ithumli lumlao khavai anina chikatmida leida khalei hi ningshilāko. Hello, hello. Hello, hello, hello. Hello, hello. Zo, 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 zo. Haophoksa. Khila sāsida. Aja ina rāsamkaphang. Chi masāsa. Aja pādi. Chi sāsa ya. Cha. Marim rāsamkaphanga, khisāna ma, ngathum thuihao aja, pānghao sālama hāng, yeah, yeah, phaningda machukla makhui, imangli horhaida, naning chingrihaisha Prela. Aja pāning tangmang tingmang, holak tura. Iwui mirin, khipāli chihomda okthui, luchi khala, nava ili. Khi maringkaphā makapen leihaoda nawui. Wuklungli leihaola, shimkhurna haphaola, yeah, yeah, ngasotnaobingna khi tuikha, kahāng chiphun haola, ningli samyā machukngasa. Aja vang ningtangmang tingmang haolak thura, iwui mirin khipāli chihamda okthui, luchi khala nava ili. Masina riri kaphanlu, chili inganingda, hāngyon sāyon kahai, machuklungda mape, yeah, yeah, ngasotnaobingna khi tuikha, kahāng chiphun haola, ningli machukngasa. Aja vang ningtangmang tingmang haolak thura, iwui mirin khipāli chihamda okthui, luchi khala nava ili. Cho, ningshihaira. Ishiwui judges bingna comment sāngai leida, ashinla porā lei, judges bingli atam mida lei. Kathā laa chi mamathā. Mathā yang. Lungharpa shina kahāng mang shālei kho iva. Laa chi mamathā. Aniwui vang panglāk eina apāng phemilu shitse. Ningshilāk haira. Aruiva presentation wui atam hunkhamang khuikāra. Hiwui vang Ojā Ramkathing Zingkhaili stage li hokada lei. Announcement of folk song and cultural dance result. May I call upon Ramkathing Zingkhai to be on the stage? Presentation hi kakup ngasuda Lungharpa shina ashiwui atam rākhuimiranu. Ishi Raphei kashung maringphākhala. Nathumna honchingching raida khalei folk dance eina folk song wui result chi athang flight li manang kajina. Arui hāngmi khavai sāka, kha matheimeithuida result chi manganārangkha yaruili kala unit kachivali request sākhangai ishi judges vak eina hithāda pongaida lei. Ithumwui mahon khangapao atamli mayarnaona singran akhon chi, ngalānaona kasing chi, chiyākha mangayimana da ishina adjustment sāda lei kho. Khanao khanāli ithumna mathāmeida, mayarnaowui chi mayarnaona singmida, kala shanaona shanaowui akhon sālaga sāmisi kaja, ithumwui kashung kasharwui lākhon, khamahon hi mathāmeikhala kaji hi ithumwui shitkasang kachihān kachungkha leidalei kho. Kakhaneli, yaruili pokhangai pava, ithumwui kashung, Raphei kashung sharwui naoshinaobingli, khararnaowui chi mamathāmana kaji pava maning kho. Naoshinaobingli ithumna tamkhami hi darkar sāhaira. Nathumna, khararnao nathumna cooperation leilāk eina rāsākhami chi ningshi. Kha mataimeithuida, nathumna haimiki kaji chi, naoshinaobingli, kachichā ramramwui identity chi mashimān ngasakla, national li haimilu kaji hi saklāk eina pongaidalei. Kakathumali, ithumwui ngahān hili, mi hi 15li masuitāla rāsāmisi kajiya, nathum saikorali ningshishira kaji hi, khanao khanāli chithāda sāngasakngaiya. Aja hi khare sāthuihaoda, ithum churches bingnala kachungkhala thāda mayangkharar, mavākashung khararla kachungkha zangpampamai. Kha ishi churches shinina yanglaga, ithumwui hi ithumna manā kapai manālaga ithumna mathālāk eina yangmihaira, nathum saikorana sākhami chi mathāsera. Kha katongana first makhuipaithuki-da khare khanaova leisāra, chieina nathumna chingri eina nganāmilu, ithumna ina pātāmika. Ithumwui laawui eina haophok haosa. Laawui eina haophok haoka, hina china da mavāluika, serial number eina total eina hāngmihaoka, nathumna chingri eina nganāmilu. Serial number 1 na 54. Yarui katongana pāng phaimiselu. Serial number 2 na 54. Serial number 3 na 39. Serial number 4 na 46, half. Serial number 5 na 47. Serial number 6 na 55 half. Hiwuili yanglaga serial number 6 na first, second na serial number 1, 54. Third na serial number 5, 47. Ara ithumwui cultural pheichak, pheichakwui hina hāngmika, total eina hāngmihaoka, ishi shinina kazirumlaga ishiwui total hili. Serial number 1 na 48. Serial number 2 na 54, 34. Serial number 3 na 31. Serial number 4 na 47 half. Serial number 5 na 45 half. Serial number 6 na 50 half. First na serial number 6, 50 half. Second na serial number 1, 48. Third na serial number 4, 47 half. Aja nathumna sākahaiwui result chi china. Presentation and prize distribution hi akhama katonga pulap sāda nathumli yaomira, chieina units kachiva president bingna rākhuiminaolu. Akhama program lingsoda nathumli yaomira, nathumwui prize and presentation chi. Ningshilāk haira, amei Ramthim Zingkhai. Yaruina hon chingching raida khaleina yangshunwui eina prize bing chi mathāzak eina position bing chi chitheikhami vang ningshi kachungkha milei. Yaruina amei Ramthim Zingkhai vang akshi apāng phemmisei. Ishi hi atamna hui mamānhaida spirit la mang mamānkahai theiya. Kha ara Lunghar pāshili kathā mayangngai. Ngalā khamathā mang kho. Mamayangngai. Masham kho. Okay, shall we all welcome Lunghar on the stage? Check. Longli, yarui arui chi yanglaga ningli ningyāng khumlei. Achon thangwui eina hili rākahai hi Lungkharva ngalānao maleika da phaningsānda. Kha thumkahai lan chi arui khuishokda khalei chi yanglaga i comment sākhavaila ningli ningyāng ungnaida khayāng siklei matheithu jina. Church bingla aruiwui chiva church mayarnao khani chila mi khiriri eina yangda leiya. Ningyānglāk haira, Lunghar Katamnao Longwui vang, yarui saikorana pāngpānglāk eina phemisa. Aruiva ajawui vang show hina katang sāda leiya. Aruiya judges bingna athumwui points chi count sāmahungda leilaga ithumwui vang stage li Mister Ningkhanngam Ungsakli atam mida lei, ana laa sāmisāra. Chiwui atam chili judges bingna athumwui points chi yangmisāranu. Laga Ningkhanngam Ungsakna stage makāranglaga athangwui laa khanganui folk song competition wui result chili mistake khalei haira. First hi serial number 6 na kakhuina, second na serial number 1 and serial number 2. Khanina second khuida khaleina. Third na serial number 5. Mistake chi correct sākhamina ningshilāk haira. Aruiva ithumna stage hi Mister Ningkhanngam Ungsakli mida lei. Yarui saikorana Ningkhanngamli welcome sāsa stage li. Hello, hello, check. Hello, check. Athang first serial number 1 wui, hili mayarnao khani khanganingpa chi, chiwui kakathir chili zanghaida, ila kathirda leino. Sāngarumsāla. Na khipāwui vang. Akhon mashāmana chi vāke. Na khipāwui vang. Chi sāsei. Kateokha volume ina. Sāda sāla hi. Mirin vang lingsang kasā awon jila. Mirinwui vang ili lakserna mayāshapla. Mirinwui vang yarshongli kapangkakhui chinala. Chida kakhi sāda yarshong ngaraida lei. Na khipāwui vang. Ninghor samjaola. Mirinwui vangla. Iwui mirin yangtong chaoda nali khanida. Mirinli nilākse, shunglākse. Pang masāsāra next li. Leishi khamatai leishi awonwui achon. Ngahānkada yangra milu makhanangli asei. Iwui leikashi chukkhamachi ningyāng tongchaoda. Nawui vang asimikna kahor kathuili sei. Na khipāwui vang. Ninghor samjaola. Mirinwui vangla. Iwui mirin yangtong chaoda nali khanina. Mirinli nilākse, shunglākse. Vak him sham no alu ja. Yarsho kakhanang chitharan na phungrum shapla. Yarsho kaphaning tongchaoda ungshung shapla. Yarsho kakhanang chitharan na phungrum chaorala. Nashava kakhi sāda yarsho khanishi shapra. Na khipāwui vang. Vak ibang mida. Ninghor samjaola. Mirinwui vangla. Iwui mirin yangtong chaoda nali khanina. Mirinli nilākse, shunglākse. Akshi sāsāla. Athang akshi da sākahaina, akshi sārumsei. Ina okthuilaga Theilakha sakha mataiya, maphaningkharar ning onngasakkhami, mik onngasakkhami, ramna ngachānala, nawui sakon mihao, leikashi wuklungli aman kasā khi lei. Leishihaiakha mathāmei chaplala ningshāron hao. Otram ngathākhami katkhavai phāna mathei. Leikashi pao sinā man kasak kapai malei. Ho leikashi wuklungli aman kasak mathei. Thailand tu. Nathum phaningyanglu, leikashi kaho hi, mikna theihailaga, ningna mayāhaiakha, leikashi achiwui khalei leisaikora, awui sakon mihao, leikashi wuklungli aman kasak khi lei. Leishihaiakha mathāmei chaplala ningshāron hao. Otram ngathākhami katkhavai phāna mathei. Leikashi pao sinā man kasak kapai malei. Ho leikashi wuklungwui aman kasak mathei. Ho leikashi wuklungwui aman kasak mathei. Chomang phāsersa. Ngalānaobing nathum, laa sākahai chiwui kakhalat phap mataira. Phap tāda leiakhava nathumwui phone number chila lairiknaoli milaga, phat phat herda milu mangāli, yaronnaobing zatkhava. Ning masāzangngasakasei. Yarui saikorana apāng panglāk eina kaphemisei, ningkhān ngamungsei kuivāng. Aruiya nathum, ithum, arui sākahai chiwui result matheingailei. Ishiva result declare masārangakha ungser khaila? Maungfuno. Kachi eina haophoksi, first eina haophoksi ka last eina haophoksi? Okay, third wui eina declare sāphok haosi ya. Ameina third wui eina haophok haoranu. Iwui ningliva third tāda khalei paina first tāni kada phaningsānda thang. Mathāserai katonga, kha judges bing chi judges na, athumna points mikhangai, minus sākhangai chi athumna theilaga mikahaina. Chieina aja competition wui third prize, third position kakhuipa shi hi khikha marao Shiroina tāda lei, Shiroi Katamnao Long. Congratulations. Congratulations, Shiroi. Second hi khipāshina tāmarao? Marmei vaono. Second hi Lunghar pāshina tāhaira. Aruiva ishina honchingchingda khalei, mathālāk eina ishi contestants katongkha, unit katongkha, mathālāk einala prepare sāhaira, kasik sikli, dress ithum hi rom katititlaga zatsālala siknada khaleina kha athumwui atam, athumwui dedication katongkha khuishoklaga hithāda sākhami vang kachungkha ningshida hāngngaiya. First, second, third nala maningna kha nathumwui atam khami, nathumna ramli kakatom sāda hithāda present kasā hi, hina important sāmeida shānkhuiya. So, ithum ina first hi mahānglala nathum theiserrai maraowa. Khipāshina tāmarao? It's none other than Longpi Khullen. Athumwui point chila kahāng mihaolu ningshinare. Okay. Point. First wui point hi Longpi Khullen, 51. Second hi Lungharna tāya, hi 42 half. Third na Shirui, 42. Fourth na Lori Kachu, 36. Last but not the least, Kuirei, 31. Hi result na, judge kathumwui signature la zanglaga hili mathālāk eina sāmikahaina, judges binglila kachungkha ningshihaira. Arui, ithumna, arui, participants units katongwui vang, yarui saikorana khanaowa sāda pāngpanglāk eina kashi kaphemi luishithaosa yang. Arui ithumna ngachangsang khavai closing prayer hi Suisa Tangva, RKKL wui executive na apam hi vākrālaga kupsang khavai seihā hi kara sāmilu. Saikorana seihā sālaga ngathānngarumsersa kaji hi hāngngaiya. Kala nathum katongkha siklala hithāda rākatom miserlaga haophok tu, katang eina tangda hithāda rāzangkhami vang kachungkha ningshiluishithaira kaji hi hāngluishitngaiya RKKL wui shong eina. Suisa Tangvana apam hili maleida leiakhava, ram hiwui village authority, maningakha church wui deacon akhana apam hi vākrālaga ngachangsang khavai seihā hi kara sāmilu, ningshilākra. Ram hiwui village authority, maningakha church wui deacon bing akhana hi vākrālaga seihā ngachangsang khavai seihā hi kara sāmilu. Ningshilākra. Saikorana kuimashun sangda seihā sāsa. Sāshap pangshapna pemting kahaiya ithum saikorali kasā Akhava Varivara, Proho nali ningshishihaira. Raphei kashung kashar longna rangchin sākahaiya, kala matailāk kahaiya arui ngayā naongarābingna shanvai chanvai kala shanglāk kahaiya ithumwui awo ayiwui sari display sākahai hi theilaga Varivara, naongarābing saikorali ningkashi masot kachungkha midalei. Kala ithum saikoranala ringphālāk eina yangkakhui samkaphang atam khuirākhami chiwui vangna Proho nali ningshi. Kala matailāk eina arui atam hitharan leikashiya ojā ngarābingna saklāk eina yangmida sākahai saikora hiwui result la samphanghaira. Position first, second, third china maningla, kha athumna sāchithei kahai, yaruina penlāk eina yangkhui kahai, hina khamataiya sāda, first makhuisālala, second makhuisālala, participate sāmi kahaiya unit bing saikorali ningkashi masotmida lei, kala arui ngayā hiwui host sāmida khalei ojā khanilila ningkashi kachungkha phongshokda lei Avā Varivara. Ara program hi nana haophokda ngachangmi kahai chiwui vang Proho ningshishi haira. Ara apam hiwui eina ithum ngathānhaisārala, hikathā kazip masamphangngarok eina tangda, Varivarawui leikashi, Anaomayara Jishu Khristawui lukhamashan, kala Manglā Katharawui ngyur khami chi, arui kala khanaowa eina tangda leimichinglu da Jishuwui ming singda seihā sāda kapona. Amen.